Halo teman-teman. Halo, dadah dadah dulu, dadah dadah. Oh, enggak mau. Oh iya. Halo gitu. Hari ini kita dapat kiriman. Ini apa ya? Mama ayam. Hah? Mama ayam? Bukan. Dan Coba ya, buka ya. ya Nah, sini ya, bukain. Ntar isinya apa ya? nam Maaf ya. Di situ ya. Apa yang isinya ini? Coba lihat ya. Mbak lihat Kita lihat ya, isinya apa ya? ya Sambil hitung berapa, Wan? Wan itu gimana, Wan? Enggak mau? ini tak mana Ini dari Cilacap. kita Bentar ya, bukan dulu, sabar ya. Iya, ini buka dulu, ini buka dulu isinya ya. Awas, besok, besok. Tunggu dulu. Yang sabar ya. Isinya apa yang kira-kira? Ikan. ya Ikan. Wow. enggak mana Hah? Kosong? ya asam Nih, ini ada. ini ada ini enggak ada Ini ada. Berapa? ini enggak ada Buka lagi. Bisa enggak? ya ya Wow. dan Kasih tunjuk ke HP, ikannya. dedek sakta dedek sakta Bisa buka. Ini namanya ikan cupang. ikan empang ini kayaknya ikan empang Dia punya ikan cupang. Wow. Kecil, Aduh. kecil banget. Wow. anut Kecil banget. Iya. Berapa itu jumlahnya? Terus? dua Ini hitung berapa? Hitung berapa? tahu nih ikan lembuak Oh, Dedek bawa ikan 2. Ya, ini ya 1. dua Terus ini berapa? 1. ikan Terus ini 2, 3. ada atas ada atas Iya. Udah ya. Udah videonya udah. iya ikan oh nih Berapa? 3 4 3, 4, 5. yuk nah Oh ya udah ya udah. Dadah. yuk Dadah dulu. Dadah. Assalamualaikum. itu Waalaikumsalam. kalau buk Ya. Dadah. saya Peace bye.